ada 4095 meter, 4000. Gunung yang tertinggi sekali di Sabah, gunung yang tertinggi sekali di Malaysia. Next, pijit lagi. Gunung Terus Madi yang nomor 2 tinggi di Malaysia. Nah, bukan Gunung Tahan, Gunung Tahan di Semenanjung dia rendah sedikit. Kita ada Gunung Terus Madi, dan sebenarnya di Sabah ini kita ada 5 gunung yang paling tinggi di Malaysia. Gunung pertama sekali Gunung Kinabalu, kedua Terus Madi, ketiga Gunung Kainaran di Tambunan, keempat Gunung Sinsing juga di Tambunan, kelima Gunung Tambuyukon di sana Petamburan. So kau tengoklah cantik hutannya. Next, itulah dia Sabah. Lupa sudah geografi kan. Sabah ini besar nih. Kalau sini kalau Selangor saja kan 7 kali ganda besar nih Sabah. Jadi hutannya pun luas. Besar kita mau jaga. Kalau Singapura yang kecil ini lebih famous, tapi Sabah 100 kali lebih besar keluasan dia daripada Singapura. Next. Nah, ini Sabah. Sabah, ingat teman-teman, itu ada kuis. Luas Sabah 7.38 juta hektar. 62% adalah kawasan berhutan. Yang ada warna-warna itu semua berhutan. Yang ada warna-warna. Jadi Sabah 7.38 juta hektar luasnya. Next. Jadi sesuai pada pagi ini, benefit of forest, dia kebaikanlah daripada forest, hutan. Kau picit saja, boy. Dia akan berkeluaran tuh untuk kestabilan tanah, untuk simpan karbon, untuk sumber makanan, untuk air, dan untuk biodiversity. Jadi secara ringkasnya untuk tanahan, untuk kestabilan tanah, dan termasuknya sungai yang kada tagal lah semua. So itulah kebaikannya kita mau jaga hutan. Next. Nah, kasih balik dulu. Ini di mana ini? Pelumpung dia bilang. Di Kampung Nahandang Melengkap. Tengok tempat dorang berkemah ni. Cantik ini tempat. Sebab ada sungai yang jernih. Saint Michael sudah pernah pergi sana. 79 orang dorang pergi sebelum PKP yang lalu. Pergi sini bercamping. Mana tahu daripada adik-adik dari kampung sini, Tuan boleh pergi sana. Cantik di tempat sebab terjaga dia punya hutan, maka sungai dia pun terjaga cantik. Next. Kalau tidak terjaga itu hutan, dia akan boleh menyebabkan hakisan dan menyebabkan tanah runtuh apabila hujan yang berlanjutan. Ini jalan mau pergi Tambunan pun sudah runtuh kalau sudah selalu hujan. Next. Dan juga sungai, kalau kita tidak jaga hutan, kita buang merata-rata apa barang saja di sana yang menyebabkan ikan itu mati. Nah, kasihan tuh ikan, tidak boleh makan lagi. Padahal sebelum ini kita boleh ambil ataupun kita boleh nikmati juga. Jadi kita akan sama-sama jaga. Next. Apalagi kalau yang ini sudah mengalir pergi sana di Karamunsing, seperti Nabi Karamunsing, di belakang sungai dia. Tidaklah seperti inilah, tetapi boleh mengakibatkan sampai ke tahap ini apabila tidak terjaga. Ini perahu. Kasihan. Saya tidak mau pergi berenang di sini, mau pergi memancing pun tidak mau. Next. Tekan siapa ya? Nah. Kayu balak. Saya dari Jabatan Perhutanan, Tuan Pegawai Perhutanan Daerah Kota Kinabalu, Tuan Chris Ketua, Pegawai Perhutanan Daerah Kota Kinabalu, selalu terima aduan. Limpas saja kayu balak, ingatkan pembalakan haram. Tidak. Kayu balak itu adalah salah satu sumber ekonomi yang kita dapat daripada hutan. Jadi kalau nampak kayu balak melimpas, jangan bilang pembalakan haram terus ya. Next. Tengok, banyak ini. Kayu balak ada mungkin lebih daripada 12 lori di sini, dia membawa hasil hutan. Hasil hutan yang diambil dan dijual untuk memberikan hasil kepada negeri, dan hasil kepada negeri itu untuk pembangunan kita semua. Tetapi disebabkan Sabah ini terlampau luas, hasil yang sedikit apabila dia disperse kan, diedar-edarkan, jadi kesan yang kita nampak sangat perlahan. So inilah kayu balak di jalan raya. Enggak juga rusak jalan dia kan. Next. Lagi. Kayu balak tadi itu sampai di kilang. Ramai yang belum pernah masuk kilang kan, adik-adik semua. Kilang
Boleh juga tengok di sebelah kanan. Kilang ini kilang plywood. Kilang plywood itu kayu dia raut. Jadi dia nipis, dia raut kan, dia jadi kepingan. Las jadi plywood, dapatlah begini nih semua ini. Jadi ini semua sumber daripada hutan. Next. Kalau yang belum pernah masuk di hutan, yang betul-betul di hutan yang asli nih kan, lantai dia banyak, ala khas, apa itu? Dia bukan lembut, dia terang. Kau boleh nampak itu sana sini, senang kau berjalan. Ular melimpas pun senang nampak. Tapi kalau hutan yang tuna itu, yang secondary sudah, yang baru, hutan aslinya sudah dibuka, sudah diambil dulu ataupun terbakar ataupun sebagainya. Kalau kita masuk, ya sengsara itu, takut ular dan sebagainya. Kalau hutan asli, lantai dia bersih. Next. Hutan tumbuhan primitif. Ini saya mau bercerita tentang biodiversity, apa yang ada di dalam hutan. Inilah yang jarang-jarang kamu nampak. Kalau dulu masa saya kecil-kecil, guna yang sini untuk cabut satu, kasih lekat di sebelah. Jadi suruh orang cari mana yang dicabut, mana yang dikasih lekat. Inilah game kami dulu, sebelum ada iPhone. Next. Durian kura-kura. Siapa pernah nampak durian? Kura-kura. Durian pernah nampak? Kura-kura? Pernah nampak? Kura-kura durian di bawah lah. Ini dulu di dalam hutan asli ada. Sekarang tidak sudah. Ini gajah pun suka makan, orang pun boleh makan. Yang di sebelah liposu dalam bahasa dusun. Anda tahu kalau dalam bahasa Melayunya apa itu? Manis ini kan? Masam, memang masam. Masam menjadi liposu ini. Nah, ini liposu. Inilah sumber-sumber makanan di dalam hutan. Next. Kayu melak yang saya bilang tadi tuh. Ini satu pokok itu sedang dalam 10.000 satu pokok. Jadi kalau yang kadang tanam dong ada tuh 1.000 lebih pokok, dia bilang menantar sini, Anda jaga. Nanti kita tahu ya sama-sama. 60 tahun dari sekarang kita boleh harvest, dapat begitu. 60 tahun akan datang. Oke, next. Kupu-kupu. Next. Kupu-kupu. Oh, punya cantik ini kupu-kupu kalau kita nampak. Inilah semua yang ada dalam hutan ataupun di sering-sering hutan. Next. Dan ini saya punya ampel. Nah, ini hanya ada di sering-sering apa itu? Ya, dekat-dekat Sanalah di laut. Di sini tiada lain ya. Next. Apa yang keluaran? Ada. Next. Nah, ada tuna. Gawir. Sedap ini, sorry. Ini gawir ini, jangan kamu dulu ya. Ada tangkap. Next. Gawir ini keluar dalam bahasa. Di antara kehidupan yang dilarang, tidak boleh timbak ya. Semua ini adalah dilarang. Ini tupai. Next. Ular, kita tidak nampak ini ular kalau di hutan, susah menampak. Next, sudah lihat. Nah, saya punya cousin. Ini orang hutan dilindungi. Jangan kita, kalau dia pergi kacau kita pun jangan kita kasih mati dia. Kalau tidak, anak tangkap. Nanti ada anak dia, orang hutan pun pada jaga anak, ini kan pula manusia. Saya anak. Next. Ini siapa tidak kenalin? Rusa sejenak. Ini adalah babi hutan sekarang ini masalah, kita ada mengalami masalah ketebusan babi hutan disebabkan oleh swine flu. Dulu di dalam hutan banyak ini, sekarang makin berkurangan sebab adanya virus. Next. Ini yang kecil, ini babi hutan besar, pelanduk. Kan semua untuk memburu ini hendaklah mendapatkan permit atau lesen daripada Jabatan Hidupan Liar. Kalau tidak ada permit, Jabatan Hidupan Liar dan Jabatan Perhutanan boleh tangkap orang itu. Polis pun boleh tangkap. Next. Nah, nih. Dia tambah dahulu, dia pijamnya lagi, dia cucuknya lagi kepala, sudah mati. Las-las, dia kasih masuk dalam Facebook, dia gembira, las-las kena tangkap dia. Next. Nah, itu Jabatan Perhutanan punya orang pergi tangkap orang yang bukan saja memburu, tetapi yang mengambil hasil-hasil hutan lain tanpa kebenaran. Dia pakai pakaian macam askar.
Tuh udah Tuan Christopher tuh akan bawa orang begini pergi tangkap orang. Next. Nah ini orang Jabatan Perhutanan dia pakai pakaian biasa saja pergi tangkap orang yang memburu. Dia natu daging tinggal mau dimasak saja. Jadi mesti ada lesson untuk memburu binatang-binatang yang tidak termasuk sebagai perlindungan sepenuhnya. Ada 13 spesies, antaranya gajah, orangutan, dan beberapa yang lain. Next. Next. Ini lagi. Ini kita cantik, jarang-jarang kita tengok ini. Kita tidak bagi nilai dan sebab kita nampak yang benda yang besar saja. Padahal yang kecil-kecil ini orang putih suka pergi tengok. Dia bayar ribu-ribu naik kapal pergi sini mati benda-benda yang begini yang tiada di tempat mereka. Next. Ikan turongau dan sebagainya dulu ada, mungkin sekarang makin kurang. Jadi untuk anak-anak muda, adik-adik yang sekolah rendah, ingat nih ya. Nanti saya sebut kuis ikan-ikan ini dulu banyak ini. Sengaja saya pilih beberapa ini spesies ini yang sukar sudah kita adik-adik tidak berapa kenal. Turongau, tilapia ada saya nampak sana tadi. Haruan, sepat. Next. Nah di dalam hutan ini dipanggil kepelbagaian biodiversity karena ada hutan adalah benda-benda semua tadi itu hidupan liar. Burung enggang, pipit dan sebagainya. Nah kan syok orang tengok ini burung. Next. Nah ini apa? Boleh nampak kah? Karabau kah? Lembu kah? Apa ini? Gajah. Gajah ini lebih kurang di seluruh Sabah tinggal ada 2.500 ekor lah dia punya anggaran populasi dia. Jadi dia orang suka di kawasan yang berair, di kawasan yang rendah. Dia tiada di sebelah keke ini, dia tidak boleh panjat ke bukit. Dia tidak boleh panjat. Dia di sebelah banjaran Purwokerto sebelah sana. Jadi kita jagalah kita punya hutan supaya kita sentiasa nampak ini. Bagi yang belum pernah nampak ini boleh pergi zoo lah di Lokawi. Boleh jumpa Tuan Christopher lagi program perhutanan daerah Kota Kinabalu. Dia boleh bawa itu pergi sana masuk ke bawah. Boleh minta percuma lagi. Ya. Kalau tidak kena bayar 12 ringgit, tapi rombongan sekolah kan selalu ada tulis surat dia pergi kepada, actually itu bukan di bawah Jabatan Perhutanan, tapi Jabatan Perhutanan bekerjasama dengan Jabatan Hidupan Liar. Boleh pergi tengok gajah. Next. Hutan juga, apabila hutan sudah tidak ada, kita tanam balik. Kita tanam tidak sampai 60 tahun. Nah tuan, ini 7 tahun, 12 tahun kita boleh tuai sudah. Besar beli sudah. Beli. Mana bandi kan? Besar bandi lah, kita tahu lah bandi kan. Jadi bila sudah besar bandi, boleh jual, harga dia kurang sedikit daripada yang asli tadi. Mungkin dalam RM5.000 satu pokok. Next. Nah, tadi saya bercerita tentang kebaikan hutan, apa semua dalam hutan. Apabila terbakar, semua tadi yang kita cerita itu kan, yang syok-syok semua tadi itu, semua musnah. Jadi tadi Jabatan Alam Sekitar pun bilang jangan membakar. Jabatan Hutan bilang pun jangan membakar, karena apabila terbakar kita kerugian. Dan siapa-siapa yang menyebabkan kebakaran hutan, simpan, coba picit. Nah, boleh didenda 100.000 atau 7 tahun penjara, atau kedua-duanya sekali. 100.000 banyak, gitu. Jadi terpaksa masuk penjara lah banyak. Itulah dia punya masuk penjara. Next. Nah ini mau memadam di kawasan ini di Ranau nih. Mau memadam di kawasan hutan tinggi bukan senang. Kurang air kalau musim kemarau. Jadi jangan kita elakkan daripada berlaku kebakaran. Next. Begitu juga memadam api di kawasan hutan gambut. Hutan gambut kalau terbakar di dalam dia ada berongga. Silap-silap kalau kita jalankan masa memadam, termasuk kita kaki di dalam, terus jadi sinar lawat kaki. Sebab dia di bawah ada api. Ini macam itu rokok. Itu api di dalam gambut, dia macam itu rokok. Kita tidak nampak api dia, nampak asap, tapi di dalam terbakar. So hati-hati kalau pergi di gambut, bisa terbakar. Next. Nah inilah orang-orang Jabatan Perhutanan pergi memadam. Hebat kan? Tapi sengsara ini. Sengsara. Dia api kita boleh lari, tetapi asap kita tidak boleh lari. Nah, api kalau dekat sana kita boleh lari jauh-jauh. Tapi kalau asap kita lari pun kita tidak tahu, tiba-tiba asap dari sini, so bahaya. Oke, seterusnya sekejap saja lagi.
Jadi kita sempena dengan itu, lanjutan daripada itu, kita ada program itu penghijauan Malaysia. Kita berkolaborasi kerjasama dengan Askar pun tolong kita tanam. Next, budak-budak dengan anak-anak sekolah pergi menanam macam yang kita buat selepas ini nanti nih. Dan seterusnya dengan agensi kerajaan kita buat aktiviti menanam pokok lagi. Sebab satu pokok itu pentingnya untuk sebagai sumber air, melindungi sumber air dan sebagainya. Dan apabila satu pokok kita tanam, kalau kita semua menanam pokok, maka kita boleh membentuk satu hutan. Next, ada ini. Oke, kalau kita tanam satu pokok apabila dia sudah membesar setinggi lebih kurang 12 meter dengan dia punya size besar sedikit daripada bandi. Dalam bahasa Indonesia dia bilang manusia memerlukan 740 kg oksigen satu tahun. Satu orang saya perlu 740 kg oksigen dalam satu tahun. Jadi untuk saya dapatkan itu saya akan tanam 8 pokok. Next, 8 pokok untuk kegunaan saya dalam tempoh satu tahun. Pokok itu mestilah besar lah. Nah, kalau yang pokok kecil-kecil, memang kita bermula dengan menanam kecil. Tapi apabila dia sudah besar, dia akan sumber oksigen. Next. Habis sudah. Terima kasih sudah. Jadi, dengan itu, saya ucapkan terima kasih atas perhatian semua. Seperti yang telah dijanjikan, saya bagi 3 kuis. Macam jual obat apa ini kadek? Siapa yang dapat tuh jawab terus angkat tangan. Kalau dia serentak saya pilih siapa. Berapakah tinggi Gunung Kinabalu? Ya, Puan. 4095. Oke, 4095. Oh, boleh. Boleh hadiah. Siapa boleh kasih wakil? Boleh datang sini. Tapi dengan sedangnya saya kasih pas saja. Dia tidak berapa formal ini. Kasih pas saja sama tuh anti sana. Ada anak dia. Oke. Ini kali baik besar sedikit. Khas untuk yang pelajar sekolah rendah saja. Pelajar sekolah rendah saja. Yang sudah besar-besar. Baik. Sebutkan satu kegunaan hutan. Ini kena naik pentas, kasih perkenalan nama dan sebutkan satu kegunaan hutan. Satu saja, tidak banyak. Kasih kenal diri dulu ya. Nama saya Tristan Christopher. Dari Sekolah SK Sampel Kolobus Kenapa? Kegunaan hutan untuk mencemar oksigen. Untuk memberikan oksigen. Peluh-peluh dia. Oke, apa lagi ya? Hadiah terakhir. Ini untuk siapa-siapa aja lah. Gunung apakah yang ke-6 tinggi di Malaysia? Ketam saja. Oke, tidak ada. Jadi gunung apakah yang kedua tinggi di Malaysia? Turun dulu tangan. 1, 2, 3. Tapi kalau salah terpaksa yang lain. Gunung apakah yang kedua tinggi di Malaysia? Nama saya Dalbert Julian dari SK Barabun, Lampang.
besar sekali. Dengan itu dikembalikan kepada manusia. Terima kasih.